Resopa temmangingi, lebbi resopi ko degaga ngingi. Sussapa ko lo buta hurupuki, lebbi sussapi ko lo buta hati. Ketika pidato Soekarno, jika kalian tidak memahami makna apa yang disampaikan, itu makkede, buta hati tongenna tu, Nak. Apa mula pemekko, Nak, masolakko tu. Passangkai rokokmu, passangkai sujudmu, passangkai dalilmu, passangkai hadese'mu. Narekko de'pa mupahangi Puang Allahu Ta'ala sitongeng-tongenna, maloto linromu, malampe janggo'mu, tembo bamu sompa, kaddaro bamu runtu. Percaya padaku. Tabe. Tatanasi aleta, makkeda, ketika Anda lima waktu, apa yang kamu tunjuk? Kamu tahu apa yang kamu tunjuk? Bukan di tembok. Apa yang kamu ingat? Apanya Allah yang kamu ingat? Tahu? Kasihannya kalian. Apapun yang aku katakan, tetap salah di mata kalian. Wajar. Karena stempel kita beda, sayang. Ya? Namanya kalian masih menyembah, artinya memohon-mohon. Kalau bahasa gaulnya masih maggombal-gombal, sayang. De'pi ga Puang Allah Ta'ala ko tu, Nak. Jadi bedakan ko sholat, bedakan ko sembahyang, ya. Lima waktu itu, sholat itu, napi makkasiwianna. Baru penyerahan diri, baru menyembah. Sedangkan sembahyang itu adalah berserah diri, sisompani antara atae sibawa Puangnge. Jadi bedakan ki, Nak, siapa tahu nappi te babbissu muruntu, muasenni ewe golla, kasele ko tu.